Om Swastiastu, teman-teman semuanya, di mana pun berada kali ini, semoga saya temui dalam keadaan sehat walafiat, dimurahkan rezeki tentunya. Jangan lupa ya, pesan Ibu, protokol COVID-19 jangan sampai kendor ya. Oke. Selamat berjumpa di Ceraken Tingkep Channel, salah satu channel yang mengembangkan dan melestarikan seni budaya Bali, terutama Sekar Alit yang juga disebut Geguritan, Sekar Madia, Kekidungan, Sekar Agung, lazim juga disebut Wirama. Ada juga Palawakya. Di samping seni-seni yang lainnya. Hari ini Kamis 21 Januari 2021. Dalam perjalanan saya memburu suara merdu ke Banjar Karangdadi, Desa Kusamba, Kecamatan Dawan, Klungkung. Di sana ada acara kawinan di rumahnya Pak Pande Nyoman Bantat. Semoga berhasil sukses. Dan sekarang saya sudah berada di tempat upacara. Karena pagi ini masih pagi sekali ya, sekitar pukul 9, jadi undangannya masih sepi. Kameramen masih bisa jalan-jalan dulu, ninggal-ninggalin tongos. Iya, di sini tampak ada dua motor, sepeda motor King ya, terpajang. Mungkin ini hadiah seka santi ya, atau ada door prize nanti. Ngiring semeton, kita langsung eksekusi. Kocap dané sampun mobot. Inggih, uningayang titiang kadi mangkin. Ri patemon dané Raja Bala sareng Kén Sulasih satuayang sampun reka dané mobot. Raja Bala kagaluhin. Irika raris dané Kén Sulasih ngelurin minakadi somaknyané dané I Raja Bala. Beli Bagus Déwan titiang. Uduh beli, beli sang marupa bagus apekik Raja Bala anggan beliné beli. Sayaga beliné mangkin. Ri tepengang buka jani kadi nadaksara anaké buka tiang. Ngelonin beli pang sida ngenampekin siagayang beli jani beli Raja Pala. Dadi bapan ya iya cening. Ri sajeroning patemon tiang ngiring anggan beliné sampun reke kapasuécaning beli, siagayang beli pacang dados bapa utawi rerama beli. Dening tuktuk wulan sampun. Mapan tiang sampun ngrempini, mémé bobotan tiang ri sadakala tuktuk bulan buka jani beli. Dan sué ya pacang medal. Beli, sing ja makelo nyén rasa-rasayang tiang lakar ngadot buka ya cening. Méh-méh énggal ya lakar medal i pianak beli. Dumadak Widiné asih. Kéwala da nyén beli iraga engsap ngrastiti ring Ida Sang Hyang Widi. Mogi-mogi suéca Widi ri patemon iraga. Duh, kéto nyén beli. Pang rahayu utama tan wénten cacat. Dumadak, dumadak sangkaning pangrastiti pinunas iraga sadina-dina ngaturang canang sari, pianak iraga lanus tur maning tan kabanda bani madan cuntaka utawi cacat beli. Sak manah Raja Pala. Kori sampun kapiragiang daging baos dané Kén Sulasih, né mangkin né Raja Pala satwayang Déwa Ratu. Jeg engsap manah dané. Éling ring indiké riin. Ritatkala miragiang pacang sapameton putra yata pianak, metu éling raris dané Raja Pala ring semaya janjin dané sareng kalih ipidan. Kalaning ngikat subaya. Ritatkala dané ngwéntenang sengketa utawi semaya sareng kalih. Ring rabiné. Kén sulasi. Rep ring dané kén sulasih sané kabaos sampun dados rabin dané I Raja Pala. Rasa kéweh maminah Duaning rumasa sengked, dané Raja Pala mapikayun-kayun. Sangkaning éling ring semayan ubayan dané duk I Bidan. Sinalar. Sané pikayuning dané sayan-sayan nampek sampun sengsara sané pacang nibénin dané I Raja Pala. Yan putrané sampun medal. Manut ri sajeroning pikayun dané Raja Pala, maniang i pianak yén pradé suba ia emas. Rabiné pacang ngalih. Sinah i déwék lakar kekalahin ban somah i déwék, asapunika pikayun dané I Raja Pala. Liwat bingung. Bareng kayu. Punika té maka kawinan. Sayan-sayan engsek, sayan-sayan bingung manah dané Raja Pala.